Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada ket umuna ti tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Ti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama mapaspasamak iti pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Kata na imbang nga aldaw, kadagiti amin nga tidenggang giti Radyo Sagada, itang oras. Kata sumangbay manan dagiti kang runaan nga damdamag, itang Huwebes, June 18, 2026. Siyak ni Maing para iti damdamag Radyo Sagada Midday Edition, kata tuy dagiti ulo ken detalye dagiti damdamag. DOH medical assistance at daen ijay St. Theodore's of Tarsus Hospital. Sagada Beauty Queen mangibagi iti Region Cordillera iti national pageant. 70 ken maysang LGUs ti Cordillera nakapasa iti 2025 Good Financial Housekeeping Assessment. Kalinga Indigenous Community agkikit daw iti mining permit revocation. PADAC in report dati update city kampanya kontra droga ti Mountain Province. PCPC papiksaan dati panagregat amang salaknib iti ubing iti naangay a second quarter meeting. Hitlat tahimik, tinalikudan natin National Artist Privileges kas protesta kontra CHED proposal. 47 nga lugar karaman ti Cordillera manamnama ang makapadas iti namaga akasasaad. Napagnunumuan ti US ken Iran ti interim ceasefire deal bayat amang rugi ti 60 nga aldaw a negosasyon iti baet ti agtultuloy a regional tension. Ket antayumot dapawan dagiti detalya dagiti damdamag itang aldaw dagiti pasyente ang na-admit iti St. Theodore's of Tarsus Hospital ket mabalin nga agusar iti medical assistance to indigent and financially incapacitated patients program wenno MAIFIP iti Department of Health. Mahipa iti programa ti pinansyal at tulong para kadagiti bayadan iti hospital agas panagsukimat iti laboratorio, diagnostika procedures ken gastos iti operasyon. Nupay kasta magunod laeng daytoy kadagiti na admit a pasyente nga agnanaed iti basic wenno charity ward ti ospital. Tapno maka-apply mabalakadan dagiti pasyente wenno dagiti panakabagida ang dagus ang makikoordinar iti billing section wenno medical social worker ti hospital. Karaman kadagiti kang runa nakasapulan ti statement of account ken balido nga identification card. Kata parigtaan dagiti opisyal ti ospital dagiti pasyente nga sapaen ti panag-aplikar bayat ti confinement period tapno adda na anay nga oras para iti panakaiproseso dagiti dokumento. Iti sumarunumot adamag may sa Beauty Queen manipud sagada tinaituding ang mangibagi iti Region Cordillera iti kaunaan a Miss Celebrity International Philippines 2026 pageant. Agtawan iti 20 ken 5 ni Judy Awingan Busto kata Miss Mountain Province 2025 ken kakaisuna a delegado iti Region Cordillera iti national competition ana ituding intun Agosto 2026.
Sigon kani husto nagturpos isuna iti psychology ken madama nga estudyante iti medisina. Nagkipasat iti nasao a pageant saan laeng atapno matungpal na dagiti personal nga arapaap no di katapno irepresentar na dapay dagiti padana a Cordillerans ken ipakita natin na pintas a kultura ken pakabigbigan ti rehiyon. Inbingay na anang rugiti panagdalyasat na iti pageant trip babaan ti panagdwa-dwa iti bagina, partikular may papan iti katayag na. Ngayong babaan iti panagmodelo kan perseverance ket nagunod na ti panagdalek a maki-contest na sa dino ket nagunod na ti titulo ti Miss Mountain Province 2025. Inteng ti Gundaway ang makikadwa ti national pageant ni Justo kalpasan ang nag-ikat ti original na panakabagi ti Mountain Province kan inrekomenda na ni Justo akasukat na. Malaksi di ti panangitandudo iti kultura ti Cordilleran namnamaon ni Justo nga usarin na ti plataforma ang mangitandudo iti accessible healthcare para kadagiti na insigudan na komunidad. Iti may sa payadamag, pitupulok ket may sa lokal government units iti Cordillera Administrative Region. Tinakapasa iti 2025 Good Financial Housekeeping Assessment. Ngayon sayang ka ti Department of the Interior and Local Government, wano DILG. Irepresentar ti 85.54% a regional passing rate kan ipakita nati panagkumitag iti LGU ti Cordillera iti kinalawag panagsumbat kan responsable a panangimanihar iti pondo ti publiko. Sigon iti DILG card ti panakabigbig ket ipakita nati panagregat dagiti lokal a gobyerno iti panangtaginayon iti umno a financial a record ken panangisigurado iti panakagunod ti publiko kadagiti napatag nga impormasyon may papan iti pinansyal. Kinablaawan ti ahensya ti amin na 2025 passers ken iduduro na dagiti lokal a gobyerno nga agtultuloy a mangitandudo iti nasayaat a panagturay integridad ken di kalidad a serbisyo publiko iti entero a rehiyon. Iti sa Balyadamag, itudurun mat dagiti Indigenous Peoples ti Kalinga iti National Commission on Indigenous Peoples wenno NCIP nga ibabawi dagiti permit na itad iti makilala mining company para iti naiplano a dakkel a proyekto ti panagminas ijay Pasil, Kalinga. Kinunadag iti leader ti Balatok Indigenous Cultural Community asaklawan ti proyekto ti Ancestral Land ken naaprobaran daytoy nga awan ti balido a pamalubos. At dapay dagiti irregularidad iti proseso ti free prior ken informed consent. Karaman dagiti maipagarop a palsipikado a pirma ken makaalilaw nga impormasyon. Pagbutngan met dagiti umili a makadangran ti proyekto kadagiti kabakiran talon ken karayan ti Chico ken Pasil. Iti agdama ti petisyon ket agdaen iti NCIP bawat bayat nga awagan ti komunidad dagiti government regulator amang salaknib kadagiti kalbengan dagiti nainsigudan nga umili kan daga dagiti kapuunanda. Naangay mo ti Provincial Anti-Drug Abuse Council wenno padak ti Mountain Province iti maikadwa a quarter a meeting ijay sakangan Bontok iti Kalman, Hunyo 17. Tapno mapagsasaritaan dagiti updates iti peace and order ken anti-drug efforts iti probinsya. Impadamag dagiti opisyal manipod iti Philippine Drug Enforcement Agency ang nagtalinaad ti kaadwan na barangay ti Mountain Province ti kasasaad da a drug clear drug free bayat nga agtultuloy ti validation ken monitoring para iti 2026. Impadamag pa dagiti panakabagi ti lintag ti naingat nga operasyon pakairamanan ti panakaiserbi dagiti search a warrant ken dagiti aktibidad a mangikat iti marijuana.
Kinunati Mountain Province Police Provincial Office at dagitoy nga operasyon ket pasut iti agtultuloy a panagreget tapno malapdan dagiti aktibidad ti legal at droga. Bayat nga idurduron dati na pigpig sapan nakipasat dagiti barangay kadagiti kampanya kontra droga. In report mo ti Provincial Jail ti agtultuloy a programa ti rehabilitation ken advocacy para kadagiti persons deprived of liberty akaraman kadagiti kaso a mainay iti droga. Kabayatan na kinunati Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center iti Mountain Province nga agdama nga agasanda dagiti pasyente nga ataan iti substance use disorder pakairamanan ti methamphetamine ken kaso a mainay iti arak. Kinunadag iti opisyal nga agtultuloy ti panang papigsa ti konseho kadagiti anti-drug programs ken partnerships ti Tiro a probinsya. Iti sabalya damag naangay ti Provincial Council for the Protection of Children wenno PCPC ti second quarter meeting ken capacity building activity iti Kalman Hunyo 17 ijay Chalaya Centrum Building a Bontoc anang patibker kadagiti panagreget amang parangay iti karbungan ken pag-imbagan dagiti ubing iti probinsya. Hindauluan ti meeting ni Executive Assistant Ronaldo B. Bragado, itinagan ni Gobernador Bonifacio Sila Cuasan Jr., PCPC Chairperson, iti mensahe na paganitgat ni Bragado ti kinapatag ti sustained collaboration dagiti ahensya ti gobyerno, local government units, civil society organizations, kenda dumapay ang masuknan iti panakaitandudo tinatalgad kan mang suporta ang aglawlaw para kadagiti ubing. Kaspasat ti aktibidad na kinayon dagiti nakipasat kadagiti diskusyon ken na workshop na ipamaysa iti panakaisilpo dagiti karbungan ken pag-imbagan dagiti ubing iti lokal a panagturay ken panagplano iti panagduras. Napagsaritaan dagiti resource persons manipod iti Regional Subcommittee for the Welfare of Children iti Cordillera Administrative Region ti legal a pagbatayan mandato ken function ti PCPC kastamot ti akam na iti panangitandudo iti child-friendly governance ken panangtaming kadagiti pakasiknan iti panang salaknib iti ubing. Indatagdapay dagiti kang runaan nga alikaman iti panagplano karaman iti local development plan ken local investment plan para iti ubing nga nangipaganetgat iti kinapatag dagitoy iti panang papigsa kadagiti programa na ipamaysa iti ubing ken panang sigurado iti umno panaka bingbingay iti budget. Kastamat a binisita manan dagiti nagipisa ti Local Code for Children ken pinatalgudan manan ti panagkumita amang papigsa kadagiti polisiya ken programa amang itandudo iti karbungan ken pag-imbagan dagiti ubing iti Tiro a probinsya. Naglipas ti aktibidad babaan kadagiti napabaro a panagkumit manipod kadagiti kamong ti konseho nga agtultuloy nga agtitinulong tapno masigurado ang masalakniban mapabilag ken maikan ti tunggal ubing kadagiti kundaway a maparangay. Inpakaamumat ni National Artist for Film ani Kidlat Tahimik nga isukuna ti medalyon ken prebelihyon na iti national artist kas protesta maibusor iti singasing nga reforma ti College General Education Curriculum. Dinalaw ni Tahimik ti plano ti Commission on Higher Education amang kisay kadagiti asignatura iti sa pasap nga edukasyon akon kunana mabali na pakapuhin na dagiti leksyon maipapan iti kultura, pakasaritaan, ethics ken humanities. Kinunana san laeng arumbang ipamaysa ti edukasyon dagiti job skills no di katurumbang inayon dalatay ti kaamuan iti kultura ken critical panagpanpanunot. Intantan ti CHED ti panakaipatungpalag ti naisingasing nga panagbalbaliw iti curriculum aging nga iti 2028 para iti kanayunan a panakarepasot ken konsultasyon. Inlawlawag ni Tahimik ati desisyon na ket personal a protestana kan saan amang ibagi kadagiti daduma ang national artist.
Sa Valle Damag, Region Cordillera ket Karaman kadagiti lugar ang manamnama makapada City na maga kasasaad into Nobyembre 2026 sigon iti pag-asa. Kinuna ni Weather Agency nga agdago piti 47 na lugar iti Antiro a Pagilian pakairamanan ti Metro Manila ken dagiti asitaga probinsya ti mabalin na makaawat iti below normal rainfall gapu iti posible a dumakdakkel a super El Nino. Sigun iti pag-asa ti na mag-aakasasaad ket kasi ti 21 naging iti 60% panakikisa iti tudo kas iti iti lasud ti dua nga agsasaruno a bulan. Kaya't nakunada ito basbasit ken maminsan ti panagtudo na ken basit ti tudo ngam ti normal a panagtudo. Iti laksid dayto panagkita inlawlawag ti pag-asa nga awan ti manamnama mapadasan at ikag into Nobyembre iti pagilian. Agbalbalaka dagiti local government authorities ken dagiti lokal a gobyerno mannalon ken publiko nga isagana ken inutan ti danom tatipi masit at tudo ket mabalin nga apektara na ti agrikultura ken supply ti danom. Iti masabali damag na pagnunumuan ti Estados Unidos kan ti Iran ti interim deal papanggap na a pagpatinggaan ti agtultuloy agubat. Ti katulagan na naipakaamoy di Miyerkules ket mang pabayagi ti ceasefire ti 6 pay nga aldaw tapno adda ti naan-anay panawan para iti pinal a negosasyon. Iti sidong ti katulagan, nagkumiti ag sinumbangir amang pasardang kadagiti panagbubusor, manglukat manan kadagiti kang runaan a shipping routes ken mang palagaan, iti sumagmamano a restriction iti ekonomiya iti Iran. Inkarimot ti Iran na saan na mga ramid kadagiti nuclear weapons. Nagpakdar ni US President Donald Trump ang mabalin na nga agsubli ti panagtignay ti militar no saan natungpalan ti Iran ti katulagan ngam kinuna napay akayat na padayawan ti Iran iti katulagan. Inakseptar ti world leaders iti G7 summit ti katulagan ang nangawag iti agtultuloy a negosasyon nga agtulong iti agtultuloy at talna. Iti laksid ti katulagan ang talinaw ti tensyon iti rehiyon ng Runay jay Lebanon no sa dinno ket nagtultuloy ti panaglalaban ang nakairamanan ti Israel ken Hezbollah nga adaan kadagiti report ang nasugatan ken airstrikes. Sigon kadagiti opisyal napateg ti sumaruno nga 6 nga aldaw iti panangikadeng no ti ceasefire kata mangiturong iti permanente a katulagan ti kapya. Para mat iti radyo sagada public service announcement, manipod iti opisina ti municipal agriculturist. In anunsyo ni Jerry Tikag, municipal agriculturist si Sagada, nga kinakasapulan na pairtengan ti dagiti hog racers ti biosecurity. Kaya't naasawan ti panang talinaed iti nalinis nga kulungan, tinalinis akawas dagiti agtartaraken numapan iti kulungan, saanan panangipasrek iti sinuman at tao kadagiti kulungan, iwasan ti panangipakan iti arasaw ng runa no adda ti nagapu iti baboy ken dumapay. Itan, may ipalpalagip ti omag nga ti presyo ti live weight ti baboy ket saan nga lumabas iti 210 ken 5 kada kilo. Ken manipod mo iti opisina ti municipal treasurer may alukoy kadagiti saan pay anang bayad iti real property tax data gundawayan ti tax amnesty nga agpatingga iti July 6 ita nga tawen. Ti amnesty ket awan penalties nga maituon iti regular nga RPT ken SEF no ti buwisyo nga di saan nabayadan ket sipod iti 2024 paatras. Kastamet nga mabalinan nga usaran ti online application portal ti LGU Sagada para iti panag-alay ti Cedula Business Permit Applications iti BPLO ken uray dagiti dokumento ti birth, marriage ken death certificates manipod iti local civil registrar nga kinakasapulan nga iramid daytoy babaan iti panangisimpay ti e-gov.ph account.
Ken tungtungan sa lunat, palagipan ti Municipal Health Officer ni Doc Joby Aborque ti umili, may inay iti sakit a dengue. Iti kastoy irami ti operasyon tao bueno panangibaliktad iti anyaman na banag ang mabalin na pag-urnungan ti tudo bueno danum mabalin na pag-itlugan ti lamok. Panagdalos iti arubayan ken ti panag-usar iti long sleeves ken saping tapno maiwasan ang makagat iti lamok. Sigun matiti dengue surveillance ken ti barangay patay ken dagdag dagiti high risk nga barangays. Inpakaamo matlang ti RHO dagiti sumaganad nga water source ket safe nga mainom ijay tudoy takong paingan takong luwagan demang antubeng agid kudukod pilisan deep well ijay patay. Dagiti mat water sources nga high risk para iti fecal matter wenno E. coli ken coliform ket patay dagdag ang basing demang titip an norte titip an sur ken kilong. Ket dagitoy dagaro ti pakabuklan ti Damdamag Radyo Sagada Mite Edition ken public service announcement ket siak ni maing nga nangipasangbay ti Damdamag para itang aldaw. Keta antabayanan tayo ni partner Rafi ti programa na nga ag-agkong isna na radyo iti oras ti alas 2 keta time check at dati 23 minutes sakbay ti oras. Time check is 21 minutes past the hour of 12 o'clock. Katama nun, kablaaw nga awan labas nakin. Stay tuned for more songs here at Radyo Sagada 104.7 FM.